5. sınıf matematikası авторы Абылқасым ва есеп номер 315. Берілген теңдікті тура теңдікке айналдыратын x және y мәндерін табыңдар дейді. 315 пен 316-ны шығарты бір дейді екен. Номер 315 тарық. Бірінші тапсырмасы 5-тен 3 тең 75-тен x. Так, 5-ті қандай санға көбейтем 75 шығу үшін? On beş ki kubitim. Şimdi şey üçte de on beş ki kubitim. Sonra jetpis pisten kırk beş degen san şart. Bıdan x ten kırk beş balada. Ekinşi tapsırması y ten jeti тең 36-дан 28. Бұнда енді керісінше орындаймыз мына қарай. Сонда 36-дан 28 бұны біз 28-ді 4-ке бөлеміз. Сол кезде мына жерде 7 шығады, иә? Енді 36-ны да 4-ке бөлеміз, сонда мына жерде 9 шығады. Осыдан y тең 9 деген орындалады. Үшінші тапсырмасы 11-ден 6 тең x-тен 54. Алтыны 9-ға көбейтсем мына жерде 54 шығады. Енді 11-ді көбейтемін осы 9-ға, сонда мына жерде 99 деген сан шығады. Осыдан x тең 99 деген болады екен.